сиз гёреген уланлар жыйылгъан бизин музейни гьаракаты булан. Мунда бар алимлер, мунда бар краеведлер, мунда бар бизин юртну тарих булан байлавлу ерде алдын ерли яшап, аталары, уллулары зияратны да сакълап, кёп къуллукъ тёкген Мужагитов Агьмат деп айтагъан улан да бар. Муну иниси де гелме герек. Шу бугюн жыйылып биз бармагъа онгарылгъанбыз гьар касгъа. Гьар кас бизин юртну тарихине газетлерде язылгъан кюйде бек сыкълашыв тарихи булан байлаву бар. Бизин юртну тарихи нече тюрлю кюйде айтыла. Ёравлар бар. Бирев, Алиев Камил 6-чы асруда, 6-чы, 5-чи асрулагъа кючленип сёйлей китабында, «Фаргъунаме» деген китабында. Газетде язгъан, 1395-чи йылда Акъсакъ Темир пасат этип гёчген деп Эки де Къазаныш тюпге. Андан сонг бирдагъы булай пустан биревден бирев айта туруп гелген ёравлар да бар. Булач Гаджиев деп бар эди, краевед, шо язгъан зат да бар. Шолай болгъанда, Къазанышны йимик белгили уллу юрт бир токъташгъан тарихи болмаса, мени гьисабымдан шо яхшы тюгюл. Мен айтгъан чакъы тарих ёравларын гёз алгъа тутуп, юрюйгенли, мен де шунда музей къургъанлы шо ёравлар булан. Хыйлы да бар эсиме тюшген бизин тарихни башын тутгъан алимлер, Институт истории РАН деп бар. Шолар булан байлав тутуп, шолар язып, белгилеп бергенни дюрюс гёремен. Шу бары да ёравланы да алып, археологический раскопкалар деп болгъан гьар касда, шоланы да алып, андан сонг тарих булан бу тарихни сакълайгъан идаралардан да къоллап, мен шу бугюнгю бизин берилиш булан тилеймен институт историягъа. Къазанышларда, Къазаныш тюгюллерде барыбыз да жыйылып, ярай буса, Къазанышны бир ёрукълу историясын онгарып беригиз бизге. Шо историяны бир айтылынагъан гьар кас деп айтагъан ерге барып, шонда гёрюп, Агьмат мунда алдын гезик сёйлетегенде айтды, онда беклик де болгъан, крепость деп айтагъан, Акъсакъ Темир булан ябушгъан ерлери де барып, шоланы барын да бугюн шонда барып, белгилетме сюебиз, гёрме сюебиз. Шу мен айтгъан затлагъа кючленип, биз бармасакъ, биз борчлубуз шонда бармагъа. Шо бизин уллу аталарыбыз, ата-бабаларыбыз тургъан ер деп айтып, белгилетип язгъан газетде. Шолай болгъан сонг, биз шонда бармакъ борчубуз. Шо саялы бугюн шонда гелме сюеген ёлдашлагъа да айтып, онгарылып, ёлгъа чыкъмагъа деп гьазирбиз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Савлар, ишлер, Аллагь. Барыбыз да намазда жувунуп, гирип, зиярат да этип, сонг этейик этме тарыкъ затланы. اللهم صل على محمد. الفاتحة. Хосар, сен охуп къой. Бар, бажарасан. Бажара, о чу арабча чу. Ал, Хосар, сен оху, мен. Намаз, намаз салып къойсакъ да ярай. Къырдашчылар барына. Ассаламу алейкум. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аль-Фатигьа. Олтурайыкъ биз. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. 118 йыл болар. 118 йыл, да? Ёкъ, 10 йыл артыкъ язылажакъ бу. Бусурман тарих къысгъа геле чи я. Бу язывланы, шу язывланы ким этген болгъан шуну, шу? Шу язывланы Мустапа Къади деп болгъан шунда яшайгъан гиши. Мундан алда шуну зат этгинчеге де адамлар болгъан яшайгъан. Шуну янгыртгъанда, ким не харжы булан янгыртгъан? Шо Патимат бийке деп болгъан къазан. Наип Жамалутдинни къатыны. Шону харжына янгыртгъан шу ерни, чырларын, иште, бар да затын, бар. Шу агъачлар шо замангъы агъачлармы, папа? Шо замангъы агъачлар. Шо 1323 йылгъы затлар шулар, этилинген затлар. Агьа. Уьстюне темир де тутулгъан эди, темир бар эди. Откуда, извини, пожалуйста? Я с Махачкалы. А? Это с Махачкалы. Махачкалы, да? Махачкалы, это в городе Махачкале живу. Аллагь къабул этсин. Сен гьали шону приблизительно къайсы йыл гёрюндю дединг? Къайсы йыл гёрюндю? 24 йыл бола. Нече? 1301 деп язылгъан. 1301. Бу йылгъы тарих булан 1435. Муна бола сама 35-ден бирин де тайдырасан, дёрт. Шо заман янгыртылгъан шо. 130, да, 134 йыл бола. Алда янгыртылгъан. Так. Шуну ичине тёгюлген будайдан кёп ашагъанбыз биз. Так, астаракъ. Алып барып, Арыкъгентге, тирменлеге де алып барып, тартып гелтирип. Сиз къоллап тургъан бежам? Дюр. Биз гиччи заманда Шунда турагъан заманда барыбыз да шо межитни гирген ерде сол янына шо эди. Онг янына тувра бир дагъы бежен бар эди булай. Ону бузуп тайдырып къойгъан. Муну чыгъарып алып гелип салгъан шунда. Бу шо зат Магьамматны анасы, гюнагьындан Аллагь гечгирлер, Магьамматны да гечсин гюнагьларындан Аллагь. Патимат, Сиражутдин Патимат деп харкаслы къатын бар эди. Шону харжына 4-нчю йыл шу ерни янгыртды. Бары да затын онгарып, бу чырны салды. Андан сонг бу ерде бир дагъы уьй бар эди. Ону бузуп тайдырып, о абзарны алдына бары да шардувалланы этди. Сонг о гьали биз гирген межитни алдына гётерме ерни де этди, къошду. Она шолай кёп иш этди мунда. Ал этгенни Аллагь сувапгъа язсын, барыны да къыямат гюн табулсун, бары да харжлагъан харжлары да, тёкген къыйынлары да шо адамланы. Амин. Бары да бусурманланы шунда гелип, шунда кёмек излейген бары да адамланы, муъмин, бары да бусурманланы муратларына етишмеге Аллагь насип этсин. Шону сынай эдилер. Чыгъып боламы, болмаймы? Гюнагьы ёкъ гиши чыгъып бола. Шо тувра бир де бармагъы, къолу тиймеген кюйде, токътамагъан кюйде башына чыкъса, шо гишини гюнагьлары ёкъ деп айтагъан эди. Тюшегенде нечик тюше ондан? Гьа? Тюшеген заман. Тюшегенде де шолай тюшеген, тувра. Шо уьстге багъып, дюрмю? Тувра тюшюп болмайгъан гиши о ари башгъа барып, ондан сокъмагъы бар, бери багъып тюшеген. Шу Еленбаш. Еленбашды да. Еленбаш, муна шондан гёрюнеген шу бар да ер, Еленбаш деген ер. Англашылды. Магъа етишген кюйде айтаман сизге де. Гьали шу башлапгъы заман Асерлер шайых шунда турагъанда, сав заманында, шунда бир бузавчу да болгъан, къызардашы да болгъан, бузавлар сакълайгъан. Гьали бу бузавчуну къызардашы бугъар гьашыкъ болуп, бармагъа сююп, ёл тапмагъа айлана нечик де. Болмай, о разилешмей. Сонг нечик гёрмесе, туруп болмай болгъан. Гьали нечик гёрейим шону деп зат этсе, ойлаша, ола душманлар геле тура деп айтсам, шо чыгъар, къарар къайдан гелегенин, не этегенин деп. Шолай не деди, сигнал бере. О заман болгъан сигнал деп айта, гьар тавну башында от ягъа болгъан, душман гелегенде. Барып бир тавну башында от ягъа. Ва чабып чыгъа, ким экен деп, къайдан геле экен деп. Ёкъ бирев де. Бир дагъы гезик шолай башгъа бу тавну башындан чыгъара. От ягъа. Онда да ёкъ бирев де. Дагъы да бир дагъы гюн шолай чыгъара. Шолай зат эте туруп инжите муну. Шолай инжитгенде ахырда айта: «Я Аллагь, мени шулай инжитеген шо бузавлар да таш болсун, сиз оьзюгюз де таш болугъуз», — деп. Она шо заман, шу заманлы шу бузав ташлар, шу бузавлар таш болгъан деп айтып, шулагъа айта. Шолай хабар гелген, магъа етишген хабар шу. Дагъы ари ягъын билмеймен. Мен мунда турагъанда, гиччи заманда мен айтаман чы, лап кёп эсимде къалгъан зат, шо Духовное управление мусульман Северного Кавказа бар заманда Буйнакскиде. Шо муфтий де гелди шунда, Магьаммат Саид эди, билмеймен. Бир дагъы заместители де бар эди ону, даргили. Бийик гиши эди о муфтий. О, дюр эди, бийик гиши эди. Уллу папахы да бар эди ону гийген. О бирисиники де бар эди уллу папахы. И олагъа ёлдаш болуп, Къакъашуралы Фейзулла къади де гелди мунда, Буйнакскиде турагъан. Къарадыкъ шуну положениясы, бир аз, кёп деген заманда, кёп дегенде, кёп онгсуз эди шуну положениясы. Шо заманда уьйге къайтгъандан сонг, шу уьч де къатын, муна мен де къошулуп, барыбыз да айтдыкъ, шу ерни положениясы, бу да гелип битмеген. Бу ерни алып битмеген. Шу ерге барып йиберип, биз шуну къайтарып, шуну янгыртайыкъ шуну деп, кёп арив акъчаларын да алып, зат этип, берип, краскалар да, барын да алып, шуну гече турагъан йимик гелдик биз шунда. Акъларын да чапдыкъ, бар затын да этдик. Муну акъын чапгъан эди бу затланыки бар чы, бу исламский красканы лап авур тайпасы, шону булан чабып берип, кёп тюсюн, кёп онгсуз эди шу. Шуну бираз ачыкъ этдирип, бираз кюйюне гелтирип берип, шулай почти уьч-дёрт керен де акъ чапдыкъ шундан. Алдагъы шардуваллары ярамай эди бир затгъа, бир лампочкасы ишлемей эди. Кёп лампочка бар эди шунда. Барын да шоланы сынгъанларына изолентлери булан зат этип, теллер де салып, ичине барына да бир лампочканы да къоймай, барына ремонтларын этип, барына шу башдан таба арив яллайгъан этип, гече ягъып, гече де къалдыкъ шунда. Биз де башгъа тюгюл, эй, шу шагьардан. Шолай кёп арив онгаргъан эдик биз. Артда звонить этдим бугъар. Агьмат, биз шулай-шулай этдик. Шону етишмейген затлары бар, лампочкалары, плафонлары, шолай затлары, шоланы сен етишдирмеге кюй этсенг шунда деп, артда шу да алып гелип берип, шондан шолай гелип, шунда уьч керен гелдик дагъы, уьч де ерде гечелер къалып, шолай затлар этдик. Бугюн де, тюнегюн шу Равхан деген къатын айтды, шунда барып гелмеге герек эди деп. Айтма. Айтаман. Озокъда, гьали бир дагъы бир булай зат бар. Бу ердеги гиши, бу Арсенлер шайых оьзю кепи ушатып йиберип, оьзю гелип, шулай, шулай, шулай гелебиз деп, бизин Аллагь, оьзю Аллагьдан таба, через Аллагьдан таба бизин оьзю юрегибизге салып, шуна барабыз биз деп айтып айтмасакъ, не герек этсенг де, муну уьстюне сен гелип болмайсан. Шо оьзю чакъырмагъа герек. Шолай болдуму, нечик болду, шо къатынны эсине тюшюп, бизин тюнегюн айтды, шо тангала шунда барабыз биз. Бола барамсакъ, барабыз, битди. Артда бугъар звонить этдим. Али, Агьмат, биз шулай тангала шунда бармагъа сюебиз дагъы деп. Аллагь буюрса, биз де етишербиз. Гиде сагьат 10-лагъа, 11-леге мен Къазанышда боламан. Сиз бара туругъуз Алисеге деп. Муна ёкъдан гелеген зат да бар эди, бу пылесос да бар эди, шону да алыгъыз, ачыкъны да алыгъыз деп, шоланы да алып, эртен сагьат 7-де биз юртдан чыгъып, шуну ичиндеги, шо зияратны ичиндеги халилени, аръякъда межит халилени барын да къыргъа да чыгъарып, гюнге де чыгъарып, силкип, пылесос этип йиберип, чангын да тайдырып, тюплерин де сибирип, сыйпап, янгыртып къайтабыз деп, шо къайтарып гелдик шунда биз. Сиз де, сен де, о къатынлар да, муна бу яхшы уллу юрекли адамлар болма герек. Ким буса да этеген къуллукъгъа тюгюл. Гьы. Аллагь рази болсун. Сизге де Аллагь рази болсун. Къазанышны жамиятын дёнме къоймайгъан иш этгенсиз. Баракалла. Ола не этейик? Аллагь шолай юрек бергендир дагъы бизге. Шогъар гёре биз де этип къоябыз башгъа. Сизин эсгермей къойма намусум къабул этмеди мени, мени янымдан. Кимлер экен, нечик болгъан экен деп, бу къатынланы бу саялап къалдым. Шолай гелди шулар. Агьмат, сен къошум этме сюеген затынг бар буса, къош. Гьали булай зат бар. Озокъда, бу ерде гьар ким гелип, кёмек гьисапда, зувап гьисапда этеген ишлери кёп бола, этегенлер кёп бар. Айтагъаным шу, ну, янгыртып, да этегенде, харкаслар кёп кёмек этдилер. Бары да юрт гезик булан гелип, шунда кёмек этип, усталагъа, затлагъа арив онгарып, бары затны арив онгардылар. Гьали ондан къайры да биз де муну зат этип къоймайбыз. Она гьар къатты уьюне гелип, мен, не билейим, уллусуман буланы. Абакар болсун, Набиулла, Сапиулла, юртдагъыланы, Магьачкъаладагъыланы, гьарисин гезик булан гьакъыллы, барайыкъ гьали, этейик деп, о сагьат этебиз. Мунда гелген гиши де озокъда гьавайында къалмай, кёп зувап къазанып гете мунда гелип, бу ерге къуллукъ этип. Гележекде де Аллагь рази болсун, шунда гелип къуллукъ этегенлеге де, бары да шу ерни билегенлеге де, шу ерни берекети барын билегенлеге де. Гьали дагъы да айтма сюегеним, бу Али агъай булан мен ёлугъагъаным бу экинчи гезик. Озокъда, тезден ёлукъгъан там болмай ярай, дагъы да бизин аралыкъ тыгъыс болур эди. Кёп ачылагъан затлар болур эди, кёп Къазанышдагъы музейге къошулагъан, тарихге къошулагъан затлар кёп болур эди, айланыр эдик. Но гьали бу сагьатда да ахтарып, гелип, шу ерлени, шу къазанышланы ери болгъан, къазанышлар шундан чыкъгъан, гьалиден нече 900 йыллар алдын чыкъгъан деп айтып, шунда гелип, шу ерни ахтарып этегенге сизге де Аллагь рази болсун. Гележекде де биз гетген сонг да дагъы да узатагъан кюйде мекенли къоллагъа, мекенли адамлагъа биз де тапшырма тарыкъ болажакъбыз бу ерни де, Али агъай, сен юрютеген музейни де, башгъа затланы да. Этегенде билдирербиз ону да. Мен айтагъаным, шу 25-нчи йылдан 30-40-нчы йыллар болгъунча репрессиягъа тюшгенлени эсгерип, шолагъа эсделик салмагъа сюебиз, памятник салмагъа сюебиз. Онда Магьачкъалада кёп ёлукъгъан адамлар да бар. Бу Океан гьажи деп бир вакъти Къазанышда директор болуп тургъан. Огъар да ёлукъгъанман. О айтгъан: «Мен сагъа уллу мрамор таш беремен, сизге беремен, меникилер де шолай бу къыргъынгъа тюшгенлер бар. Шолай кёмек этип бережекмен, плитка да беремен, мрамор плитка этмеге», — деп айтып. Олай Гази Газиев, темир ёлну башчысы бар эди, гьали башгъа ишде, о кёмек этемен деген. Гьар ерде, идараларда затлар шолай жыйылып тура. Гьали нечик айтмагъа сюемен. Гьали шо Разия Исаевна магъа оьзю Бувленни гьакъындан язгъан китабын берди. Язып, оьзю язып, о заман къумукъланы кёп сюеген улангъа деп айтып, язып берген магъа шону оьзю подпись де салып. Гьали муну булан не айтмагъа сюемен мен? Шо гьинчеки юрт деп айтып да нечик айтайым, Бувлен де гиччи юрт тюгюл, гьалиги башгъа тав юртлагъа къарагъанда. Шунчакъы уллу Къазаныш, чакъы Къазаныш, океан Къазаныш. Шонда гьалиге мен охумагъанман, магъа ёлукъмагъан. Олар Къазанышны тарихи деп айтып, Къазанышны зат деп айтып, шо дюнья яралгъанлы тарих тюгюл. Болмагъа шо, шу ер тозулгъанлы сама, шондан башлап язмагъа, шо Къазаныш гьакъындан язмагъа гиши табылмагъан, чыкъмагъан гьалде. Ойлашагъанлар, этмеге сюегенлер бардыр, но яшавгъа чыгъып болмай тура. Шолагъа нечик кёмек, шолай этме сюегенлеге нечик кёмек этип болабыз, нечик этип болабыз? О ким айта, Гумилев, академик Гумилев айтагъан кюйде, пассионарный толчок деп айта. Бир тебереген, тюртеген бир ерде батгъан машинге бир теберсе, нечик юрюп гете. Шолай юрюп гетмеге, шолай етишип болмайгъанлар да бар буса, ким биле. Шолайлар бар буса, биз жыйылып йиберип, бары да билегенлер, болагъанлар къол ялгъап, этип, узатып йиберсек, шогъар, шондан яхшы зат болмажакъ эди. Неге десенг, тарихни билмеген гиши мекенли адам тюгюл деп айтгъан. Сен билме ярайсан, сагъа билмеге бола сен алгебраны, астрономияны, физиканы, но тарихни билмей сен мекенли адам болмайсан деп айтгъан яхшы гьакъыллы гиши. Шону мен зат этип, неге ташдырып айтаман, неге тюгюл эсе, гьали болгъунча мен ахтармагъан бусам да, гьали шолай затланы, гьали тюгюл, гьали бираз алдында ахтармагъа да этип айланаман, но артына чыгъып мен лингвист тюгюлмен, языковед, олай затлардан, историк де тюгюлмен. Баягъы совет инженер нечик болажакъ. А къалгъан затгъа мен оьзюм булан да этип, эте туруп чыкъгъанман. Гьали сизге де, барыгъызгъа гелгенге де Аллагь рази болсун. Этген зияратларыгъызны да, этген къуллукъларыгъызны да Аллагь къабул этсин. Шу ерге гелип, шу ерни ахтаргъангъа сизге, барыгъызгъа да, гележекде де сизден болагъанлагъа да, сизден гиччилеге де Аллагь насип этсин. Барыгъыз да шу биз юрютюп турагъан ишни уьзмей узатмагъа гележекде. Мунда гелип кёп гелегенлер бар. Онда булай кёп гётерип де этмесек де, гьар ким, яхшы билегенлер, эки якъдан гелгенлер, бизин де гелгенде, зат этип гетегенлер бар. Онда, ну, бары да межитлерде болагъан йимик затда салына, мунда недир бу? Касса йимик бир зат бар. Онда да эте. Гьали шонда жыйылгъан харжны биз бир затгъа да харжламай, шуну тарыгъына, герегине харжлайбыз. Не заманда да мен билегенли, ана да шолай этеген эди. Шунда тюшген бары да харжны шуну пайдасына харжлай эди. Андан сонг, ондан алда тезде, бу ерни бизин атабыз гёчгенде мунда топурагъы да болгъан. Озокъда, шо топуракъны алмагъа магъа аз-маз кёмек этегенлер де болду, чапдакъ салагъанлар да болду. Но нечакъы не болса да, гьали шу ерде бизге шо 10 гектар бар эди деп айта эди, 5 гектар бичелик, 5 гектар чачылагъан ер. Шону ябуша, чалыша туруп, 5-6 йыл айланып мен 1 гектар сюрюлеген ер шу уьйлени артындан, и чалынагъан ер 1 гектар шундан уьйлени арбагъа, Буршумукъгъа, шо биз юрюген ерге барып, шолай чалмагъа ерде сёйлешгенбиз шундан алмагъа деп айтып. Шолай шунда гелип, къыйын этмеге, шу ерге зувап учун этмесе деген гишиге кёп хайыр да тиежек, кёп зувабы да болажакъ. Гьали энден сонг да, Аллагь буюрса, мен сав чакъы шу ерни болгъан кюйде юрютюп турмагъа къастым бар. И гележекде менден сонг муна Абакар, Абакарны булай бириси агъаларындан, къызардашларындан болгъан, буну зукъарилери де бар, нече, 21 бар къыз зукъарилери. Къайсы болса да, бирлери гелип шунда зат этип, къуллукъ этежек бу ерни. Бириси болмаса, бириси. Муна Аллагь рази болсун Алибекге де, муну ёлдашларына да, булар гелип мунда зат этегени, къыйналгъанына, гёрген къыйынларын Аллагь булап къоясын. Къыямат гюн магьшарны майданында кёмек болсун сизге Мугьаммат пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам шапаат байрагъыны тюбюне къуршамагъа. Бары да муратларыгъызгъа етишмеге Аллагь насип берсин. Бир сорав бережек эдим сизге, яраймы, Агьмат агъай? Айтып къой. Шу гьали Али агъайны башчылыгъы да булан, шуну юрегине салып, шулай гелебиз деп, шу юртну тарихин ахтарып, шу гьар кас къурулгъан юртланы ахтарып гелип, гьали биз гелгенде йимик, бизден алда да бир гелгенлер болгъанмы, шулай гьар ерге барып, сизин де чакъырып, шулай суратлар чыгъарып, ахтарып, шулай тарихни гьар касны къазанышын деп гелген болгъанмы? Мен гёрмегенмен. Гёрмегенмен. Эшитмегенмен. Кёп шолай ахтарма тарихчилер, тарихи бар ер бу. Мен ёлукъгъанман Гьасангъа да, Оразаев Гьасан бар шу. Огъар да ёлукъгъанман, бирдагъыларына да ёлукъгъанман онда. Я, нечакъы да сен яхшы этесен, етишип болмай турабыз дагъы шо затгъа деп айтды магъа. Но гьали энни де бар чы алимлер бар, Къазанышдан чыкъгъан алимлер бар, еринде Къазанышда охуп, ишлеп турагъанлар бар. Тарихни яхшы билегенлер бар. Энни шолагъа ярай эди. Булар кёмек тарыкъ деп айтса, кёмекге жыйылып да этмеге бола чы. Она школагъа кёмек эте Гьамит Бучаев, о зат Магьаммат Садыр айтгъан кюйде. Башгъа затлагъа кёмек этегенлер бар. Она шолай къол узатып болагъанлар бар. Гьажи Закаважи бар. Она олайлар кёп бар Къазанышдан чыкъгъан. Гьарисине барып ёлугъуп этсе, олар шулай этме сюе эдик. Не кёмек этип боласыз деп айтса, тувра. Шолар болажакъ эди, къошулуп этежек эди. Юрегине салма тарыкъ да. Вот, дюр чю, шолай, шону башын тутуп айланмагъа, шогъар да этмеге бирев тарыкъ. Бирев, экев, уьчев. Мунда конусообразный о заты, тюбюндеги детальны салып къысагъан зат. Шу сизин атагъыз къоллайгъан станок эди. Шуну. Не деген заттыр бу? Электро гъузур тургъузар шону, оьзюню законный болагъан кюйюне гёре. Электро гъузур тургъузар шону. Дрель, дрель, короче. Муна шулай бола шу. Шундан гире. Муна шулайына гире шу. Не десенг, не, музейге беремиз муну. Дагъы? Да, да, да. Бу планшайба, бугъар туттура детални. Да, бугъар туттура. Муну запчасть. Планшайба шу, центровать этип туттурасан. Да. О, шулай токътай шу. Нечик? Так, Хосар агъай, гьали бу шунда гёрюнеген затлар не гёрюне шунда? Старый крепостный тамбурлар шу. Темирлан заманында болгъан затлар. Олар гючлю кладка бу, гьа? Валлагьдыр. Арасында ёкъ, гьеч зат. Ташны арасына салгъан. Шу ерде къарагъанлы зат бар. Алдынгъы хынжал. Токъта, токъта. Сабля, шошки, что-то есть. Муна сюеклер бар шунда. Значит, бу ерде человеческий остался, остатки. Человеческие останки. Аягъындан. Муна гелип боламан. Толщина стен приблизительно 2 метра. Сегодня 10 августа. Группа любителей, историков, краеведов, жителей селения Нижние Казанищи находимся на территории Харкас, так называлось издревле наше село до нашествия Тамерлана. В 1395 году Тамерлан разорил наше село и село второе, Верхние Казанищи, которые располагались здесь недалеко. Вот мы находимся на территории какого села, я не могу утверждать, поскольку мы этого не знаем. Но находимся на территории одного из этих сёл. Наши предки принимали все меры к тому, чтобы защититься от нашествия Тамерлана, но не смогли дать ему отпор, поскольку у него было войско большое войско вооружённое, и вынуждены были спуститься вниз. И спустились на то место, где сейчас располагаются Верхние Казанищи и Нижние Казанищи. Давно было желание быть на этом месте и посмотреть развалины нашего села. И я считаю, что каждый из нас, из жителей селения Нижние Казанищи, считает своим долгом побыть там, где жили наши предки. Мы отдали сегодня дань уважения к своим предкам, увековечили историю наших предков и пополнили музей нашего села экспонатами. У нас есть желание из территории этой крепости повезти камни в музей, сложить имитацию стены с тем, чтобы наши потомки, придя в музей, могли познакомиться с этими строениями. Я хочу сегодня выразить большое спасибо научному работнику музея Атагиши, выразить большое спасибо Абакару, который является предком тех, кто охранял и оберегал зиярат Асельдера, нашего сельчанина. Особое спасибо я выражаю Ахмеду, сыну того, кто охранял этот зиярат, отдал большую часть своей жизни и сейчас намерен не отдавать его на попечение кого-то, а сам руководит этим делом. Хочу выразить большое спасибо Даниялбеку. Вот он со мной рядом стоит. Этот человек тоже готов всё отдать для того, чтобы воссоздать историю села. Очень много экспонатов принёс. И на первое моё предложение Даниялбек с великим удовольствием отозвался принять участие. И заодно спасибо научному кандидату наук Юсуп Юсуп. Вот. Юсуп Идрисов. Идрисов и Юсуп Идрисов из Махачкалы, он кандидат исторических наук. И Хосар Хосаров, потомок великих Шахманаев, изготовителей оружия Шавхала Тарковских, личный оружейника Шавхала Тарковского. Я присоединяюсь. И большое вам спасибо. Большое вам спасибо за то, что вы сегодня, невзирая ни состояние на здоровье, ни на возраст, все приняли участие и отдали дань уважения своим предкам, которые пострадали от нашествия Тамерлана. Спасибо вам. Дополнение. От имени всех выражаю свою благодарность, признательность уважаемому Али Мустафаеву за то, что он, несмотря на свой возраст, несмотря ни на какие трудности, препятствия, старается воссоздать историю нашего селения Нижний Казаныш, воссоздать историю поселения крепости Аркас, и чтобы в дальнейшем потомки наши знали, кто мы такие, какая наша фамилия, какая наша история. Это мы должны знать обязательно и не быть бесфамильными Иванами. И заодно хочу продолжить. Призываю всех школьников и не школьников, и которые пойдут в школу, малышей, всех запомнить это место и не забывать никогда это место. Ибо отсюда мы, наши корни исходят. Здесь мы взяли корни. Да, сделай тоже вот так. Да. Я очень признателен людям, которые меня все привезли. Я восхищён этой крепостью, её остатками, руинами. Даже сейчас они впечатляют. Здесь это ещё ничего внизу. Там наверху есть более 2 метров высотой стены. Даже 3 метров, 4 метров. Широкие, ширины до 2 метров достигающие. Таких аналогов, скажем, в предгорьях, равнинной части Дагестана у нас нет. Это, да, не сохранилось. Были такие, да, на самом деле до сих пор не сохранилось. А вот то, что сохранилось, мы должны уберечь. Это наш нравственный долг. Долг перед предками. Какую историческую ценность имеет это городское сооружение? Так как я уже сказал, что ему нету аналогов, то ему нет цены. Попросту бесценно. Это бесценно, на нём должны учиться будущие поколения. Там наверху цитадель, а это уже здесь, видимо, такие поселения, дома, где люди жили. Да, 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 да. Это весь склон, все фундаменты были, до самого основания. Там тоже были дома, где раньше. Да. Это вот здесь жили люди, текла жизнь. Надо помнить. И кроме того, их кровь течёт на той стороне, казанщинцев. И не только казанщинцев. Вот на этом уровне тоже были, тоже фундаменты были, строения были там. В этом году год, 14-й год культуры. Пусть это будет нашим вкладом в год культуры. Да. Год культуры в истории нашей республики. Нашей республики. И вот это всё надо соответствующим образом оформить. Вот этот фильм составить и И фотоальбом надо составить обязательно. И отправить в соответствующий орган, чтобы они Учёным, историкам и вообще государственным органам, кто занимается такими вопросами. На сегодня, как мы знаем, нету такой организации, которая вот защищает вот такие места или охраняет. Мы ещё обращались ранее в Борагъан-Юрт, где есть катакомбные захоронения. И вот сегодня мы здесь находимся, цитадель Аркас. Она не защищена сегодня, к сожалению. Вот такие органы тоже хотелось, чтобы обращали внимание на такие моменты. Совершенно верно. Согласно данным Назира из Доргели, получается, что в этом году 590 лет исполняется с даты смерти шейха Асельдера Аркасского. Его дату определяют 1404 годом, год его смерти. А в этом году, как мы знаем, естественно, 2014 год, и получается 590-я годовщина. Я думаю, наше посещение тоже знаменательное, совпадение с этой круглой датой. Асельдер, это известно о нём, что это был выходцем из рода Карачи, Карачибеков. Это такая знатный род. Ему принадлежали земли вот здесь, в Аркасе. Гора Нанай, это в той стороне. Нанай. Вот эта гора Ельтау. Об этом сказано вот это у Назира. Его мать была родом из Эндирея. Это тоже вот рассказывает, что её звали Аймисей, отца звали Ата. Это показывает связь северных, кстати, издревле, с этими землями. Единство нашего народа по обе стороны реки Сулак. Нету такого деления. Аръякъ, беръякъ. Уже в те времена, в 14 веке, как бы, наш народ был единым. Уже более 60 лет. Это, как бы, наш ответ этим фальсификаторам истории. Именно вот здесь, в Аркасе, вот это символ нашего единства, нашего народа. Карачибеки, я дополню, если, я извиняюсь. Карачибеки это были до исламского периода наши бии. Да, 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 до шамхалов. Дагестанские, дошамхальские бии. Вот. И они в основном в Буйнакском районе были в Бердилях, в Ишкартах. Да. Вот. А дальше уже там Карабудахкент и так далее, да. Да. И он тоже был из этого. И, очевидно, к этому и относится. Да. Это было до Тамерлана ещё. Да. Да. К сожалению, Тамерлан разрушил этот город. Это был город действительно. Огромный, да, впечатляющий. Имеющий торговые связи, судя по этим склонам, как они обрабатывались, можно судить, здесь был большой город. Да. Можно даже смело назвать столицей могучего какого государства. Ну, достаточно крупного феодального владения. У меня возникло такое желание, когда я с зиярата посмотрел вот эти склоны северные, у меня уже зародилось желание обязательно уделить внимание, все эти террасы снять, снять вот эту крепость всю, так, и дать хороший материал документальному фильму. Очень хорошо. И взять под охрану государства, желательно ЮНЕСКО, да, чтобы Было бы, конечно, мирового значения. Замечательно. Это надо готовить материалы. Спасибо вам всем за ревностное отношение к нашей просьбе. Яхшы, давай. Биз шунда гьали ёл уьстюнде бош къайтмай, гьарибиз бирер-экишер таш да алып, гючюбюз чатагъан чакъы, Къазанышгъа шу ташланы да алып барма сюебиз музейге. Шондагъы бизин музейде чыр ишлемеге, гёрсетмек учун чыр ишлемеге, унутмаслыкъ учун, бизин юртну эсделиги унутмасын учун чыр этмеге, чыр салма сюебиз. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар.